sellele näituse avamisele ja väga tähtsale päevale. Liive näituse vastuvõtmine oli minu jaoks eriti tähenduslik, sest Liive oli minu esimene kunstiõpetaja. Kui ma keskkoolis otsustasin, et lähen kunstikooli minna, siis ma mõtlesin, et ma pole kunagi üheski kunstiringis käinud, ma ei tea natüürmordist midagi, mis see portree joonistamine on. Ja siis taustauuringut tehes sattusin sõbrannaga Kriseptosse. Ja sõbrannaga koos saime ka Tartu kõrgemasse kunstikooli. Aitäh! Mul on väga hea meel, et olete tulnud selle väga keerulise hetke tunnistajaks, sest et ma ei oleks kuidagi moodi suutnud üksinda astuda seda nii kõrget repiastet, 75. astet. Ja nüüd on mul palju lihtsam koos teiega seda teha. Ma olen väga-väga tänulik selle eest. Aga nagu te nägite juba selle näituse pealkirjaks on pandud õhtu valgus ja seda kahel põhjusel, et keskpäev on mul juba kahjuks läbitud, tagasi minna enam ei saa. Õhtu valgus veel paistab ja seegi hakkab varsti hämarduma. Sest et 75 edasi saab minna ainult sinna poole, kus tuleb hämara valgus. Aga samas kõik ei ole veel läbi, sest et südames on ikka igatsus hoida pintslid peos ja teha seda, mis Jumal on loonud, mis on ilus, mis on hea ja mis ka teistele rõõmu pakub. Ja täna ma seisan, ma ei tea, kui paljud teist on vaadanud seda näitust juba, kõik ei ole vist jõudnud näha, et kaks niisugust väga minule väga tähenduslikas pilti on siin näitusel olemas. Näidis seisab seal minu poja kõrval ja pildikene temast on seal lauakohal üleval. See on mulle üks väga kallis inimene. Ma loodan, et temast saab ka kunagi kunstnik, kuigi ta praegu käib tantsimas. Et tants tõunud teda rohkem. Aga hea meel on sellest, et tütrest on saanud kunstnik ja fotograaf. Nii et tema siis jäädustab seda kõike, mis siin täna toimub. Aga tagasi vaadates nüüd oma tuldud teele, siis üks hetk on mulle eriti kallis ja see on minu lapsepõlve kodu. Ja lapsepõlve kodu on just see, kus mille ees ma praegu seisan. See on niisugune omapärane pilt, mis mitte ühegi teise raami sisse ei mahtud millegi pärast. Et otsisin kaua seda võimalust, et mis talle sobis, aga ei sobid mitte ükski raam. Leidsin oma keldrist siis Johannes Kuigas kunagi päranduseks saadud raami. Ja see võttis tema kenasti vastu. Nii et ka siin on nüüd selline tähendus asjale, et see valgus paistab õhtu pool. See sai nagu selle näituse pealkirjaks ka just siit lapsepõlve kodu õuest vaadatuna. Ja tõepoolest minu lapsepõlves oli selline liivakarva hobune. Aga teda enam ammu ei olnud, kui meie saab ära kolisime. Aga praegu ta mälus hoopist, kuidas mõni tuli esile ja kõndis siin sauna taga ringi, nii et see on kuidagi äärmiselt minule niisugune, mis viib mind tagasi sellesse aega. Et see võtab sõnatuks. Ma seda maali, ise maalides elasin nagu veelkord selle lapsepõlve kõik läbi. Siin oli maja taga, seal oli uks, kus siis oli õhtu päike paistis sinna nagu ukses sisse. Ja ühel õhtul ma seisin seal uksel, ma olin umbes sama vana nagu praegu minu pojatütrekene Marii. Ma seisin ukse peal ja vaatasin õhtu taevasse. No see on karjalaste komme, sest ma käisin ju karjas ka omal ajal. Ma ei tea palju, teil on olnud seda võimalus, et on saanud karjas käia. Siis karja juures, kui lehmad rahulikult sõid, siis ma panin lihtsalt asa peale niimoodi
selili ja vaatasin pilvi ja pilved siis rääkisid mulle üht kui teist. Ja siin õhtu poole vaadates, õhtu taevas, ma nägin ühel hetkel siis niisugust kombinatsiooni, mis pilvedest moodustus, niisugune valgetest pilvedest J-O-H-2.3.2.16. Mina ei tea, mis see tähendas. Ma vaatasin väga kaua seda. Kutsusin ema, ema toimetas köögis. Seal samas kuskil seal nurga taga oli siis see köök, läks edasi sinna taha. Ja ema tuli vaatas, ütles, et oi lapsekene, ma joht ei tea, mis ta on. Aga see pilt jäi mulle kuidagi väga kauaks mällu, just see J-O-H 3.2.16. Ja nii ta mul seal mälus seisis tükk aega, aga elu läks edasi ja siis ta kuidagi hajus. Aga siis tuli uus lehekülg, üks novembri õhtu, kuskil, kas ta oli 89 või 88, mul enam ei ole seda täpselt meeles, kui ma sain Põlvas päästetud. Ja edasi sain siis Tartus Pauluse kirikus, sain ka ristitud veel kord ja leeritatud. Ja selle sündmuse tagajärjel, kui ma sain nüüd leeri õnnistuse kätte, siis tuli mulle see sama pilt uuesti meelde. Ta tuli nagu silmad ette uuesti. J-O-H 3.1.6. Johannese 3.16. Kus on kirjas, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja on andnud, et ükski, kes temasse usub, ei saaks hukka. Ja see sama näidati mulle juba lapsepõlves seal kodu taeval sellise pildina ette, nii et see on ime, mis minuga on juhtunud. Aga selle juures ma pikemalt ei peatu, see on nüüd teine lehekülg, aga siin, mida te nüüd siin näete näituse saalis, ka see on tegelikult Jumal ainult. Ma olen ka selle tänulik ainult Jumalale. Ega teisiti ju maalida ei saaks, kui annet ei ole. Ja olen proovinud seada seda ka sõnadesse üle aastate. Seisan siin tuttavan rannal, vaatan pilvi, külmunud vett, roosisaart, mis aegajalt kannab kullerkuppe ja kevadet. Silman kauguses kaldajas paati, uduhõlmasse mähkunud maad, igiarmsed ja omaseid vaateid, minu mälust pole kustunud nad. Ehkki eemal ma elama harjunud, ehkki seal on toomedes mäed, on kusagil endiselt varjul kõik kodune, mida siin näed. Mõtlen tagasi tuldud teele, olen mõtletes lapse ja raan. Tundub nii, nagu olnuks see eile. Pildis minevik elavaks saab. Ja siin on nüüd selline väike sissejuhatus juubeli näitus õhtu valgust. Selle raamatukese ma jätan siia. Kellel on midagi ütelda, saab siia raamatusse siis jätta oma jäljed. Nii et olge head, võtke vastu see, mida ma olen suutnud teile pakkuda. See on tulnud südamest. Ma ei ole teisiti saanud, nad on tulnud ja jäänud. Olge head.